Hey guys, man, he's gonna dance inside that. Yo, I'm not by a party. I'll pass you out as any battle of floats. Yo, saya suka berani battle of fire, Marvin. Oh, I mean, saya cuma, ada beberapa level yang Marvin yang kau ni kamu. Yo, ya, masuk. Oh, apa Aliston ni? Bukan boleh freaky. Yo, me bro. Saya sesuatu mama ke aku kita pangga. Yo, jadi lihat ke mama ke aku menu fokus miss. Kom zei. Oké. Als je wat heb je al die van mama. Yo, apa sesuatu? Als je pad lu pasal laut sih tu cuma lu skill. Wah, saya tu bilang pasal. Asal laut pasal laut sedih. Yo, saya buat je mah, saya lepek aja mah, abis menjauh kamus. Yo, saya buat ada apa itu me kamus saya buat ada itu ni mister, apa itu me apa? Yo, aku dongkan ni lah kamu yang mah save yo, kun saya tu ever you kun saya buat aku yang saya elas. Yo, aku warm di tokolosis menterang di jelas aku warm di tokolosis terus yo tegan bozi kon zei te itu kena dekat nak tu meski haka pun ko amel akta tu warm ko ko tu mentang ki la akta tu warm saya kopian af ai koko tadi tokolosi ya ada tokolosi el akta tu warm di koko ya Nazi war af, nee die broer, ik kan niet dasi man, hij kan niet dasi schrijven, nee die laat kan niet, hij dat toen is kopjes in die bos die moet schrijven. Pablo, jullie drie takjes lang, Pablo, jullie nog wat is dat nou? Oh my god, kom zei, oké, je maakt wel kunnen liever, zo tijd van de blijven. Yo, wat die man, hij kan niet dasi, hij dan moet zoeken. Ze is een motherfucker burger. Ik heb platte friet, zo poes was slap. Oké, platte friet is onder de bonen niet. Yo, man, man, als jullie lelijk als je niet bad, maar zo niet wachten. Yo, die rij van kooi. Als alle voorbij KFC libas. Aku KFC op TV om masih pakai border. Yo, I just crap zo window blokje. Yo, I just crap as we baikin tak kilo pas di meja. You come order klaar. Oké. Hij liep voorbij die hospitaal om hij ambulance. Dan ging ik al, hij zei ik in een show. Ja, hij wil dus, hij lijkt je zo pas. Hij wil dus, hij lijkt je